timbang tuh. Siram may bilong. May bilong. Pala ini, pala atas itu bawah deh. Aduh, Cor sprayernya may bilong. hati-hati dari atas itu, hati-hati dari atas. Oke lah, lanjut. Dam lah. Situ ya. Mundur lah. Dam. Mundur biar aku dorong ke depan itu. Oke, dam lah. Sementara kosong dari atas itu. Takut dari atas pantau itu. Oke, maju. Awas, ada motor ya, motor di belakangmu. Ada motor. 1 kali kosongan lagi. Lagi. Mau minta lagi satu rate situ 09. Baru kita pindah di puncak sana. Apa? Ay, pergi apa isi fuel dulu lah, solar dulu, kopi.
Setelah dihampar oleh auto grader guys ya, langsung ditangani oleh pompe guys. Pitching guys ya, pitching jalan pulih guys. Ada lagi satu kali muatan guys, Maya. Biar beri dia laluan dulu Maya.
Satu kali lagi muatan dari atas, Mai. Satu kali lagi, Mai, dari atas muatan berkali-kali, Mai. 2 kali bermuatan, Mai. Tahan dulu, Mai, ya. Oke, aman sudah, Mai. 2 kali itu. Mundurlah, Mai. Lagi. Tidur. Betul. Buat apa di situ? Motor belender masuk lapang. Buat DT tadi Mas Gun. Dia dari kopi. Daripada nagul kan. Betul. Ini rembet. Satu kali lagi, Mai. Satu kali lagi bermuatan, Mai.
dia berinstruksi langsung dia bilang hari ketujuh itu bilangnya, wuih keras betul. Sudah masuk, sudah malah.